түгүнүнө келен ылжыт табыккар мактал болду. Бу осынан быйыл республика өрүгүндө үлөө болла, сакайра Россия табыгар килбитине мен күн белет ихпет үстүстөгөнүл бүтүн. Жөтрэн бөгөттөнөн кандык бу бүтрэндер онна болары туралдыр дияккэ. Ордук чорботон белетин атек тус беяган агар. Так дик самай беге сүрүн быйыл гыллагы тэрэхмит онна үлөбит улукпут иш. Ханада турга барта республика сүйсүллагы автономиянын төрүттөмөт үбрийде асылын беретир чечитнен барар. Онно килбит булааннар тэрэхнер үлөлөр кийин оңолута болгон кенеге таксыта болгон ремонтлута болгон саңа объект тутулута болгон ол барда касбийди кияка касбийди кайылмактоор тухалах онна Инеке хайдар бутыр күчүштөк болуен ханыбыт. Муну тиенеп битти терехине киттен эшче бири. Мен муну урдук өрөкө тогон этикканда Россия дойду президент Владимир Путин белги гылы культурнун элистиве гылын билдирбит. Народдор Россия народдорун культурны элистивин гылынан ди. Онтон акалы тыл басадакка народ үйлек байын. Культурнун сылайын. Ден эти кэп онна беги сүлгүлтөлдөр ханасы Николай эми терьер комитети улуктон ул терьер комитет өптөх буланы бигергетен онтон бюджеттен үп катча көрүлөн бу эми күн бүгүн улукка кийде турар онна кас бир дия кайнактагыр туханлыгы терехинен болан ден эти элбек документаны кинини оңордубут олну таардыбут өшө таксата турулуп сыл бүтө хегердири эти документальные кинилер беги история утен бу республика автономиянын төрүттөмөтүн кимне кайдах бу ситижини хетиспиттерин тугунан келер көлүнө үнөр көлүнө кепсиз андыкпа калан калар калан калар онна кеники эскөтүн билген бу документальные кини көчтөр болгон аны шүй жылдан бу архив болгон беги сендер бит кос сендер бит республика автономиянын 200 жылдын белетектери онно бүгүн ырылда турат тарыхындар номну история архив бытынан үрдилектери онна таргынактар кенеп ондон кийин таксыйтын белетек менен баягы онна беги бир сүрүн элбек кинеге тагысты республика сүйүш жылы аныммыт история культура кинегелери онна оголучу халаячылы бытыр адамы кинегелер онтон бир сүрүн фундаментальный научный үле сакахен историяда үч томнак таксан быйылгы ыл токсонню ыйгар бегинине кеңейгига билегиндер бипит онна бу кинеге элбек бехирибири нехилейнага ылбыта бу кинегени сибирский сибирдеги наук россиян укутун академияда сыллагы хамай солталак кинеге ийген билетен билетен ондук номинация курдук оңолбуттура онна нехилейне көржүүтүнөн идеитинен биги аяр кинеге кыгытын дөңө өшө эби экземпляры таатырмыт билен таргатаайжыбыт жа очогонда болмаган эти билеги камсыктык пандемия бит арийна барата жа олонкыга бияга үйөхө бүлүгө улуктак итинде эн тирехамгын халаяган олиген бу ыыкпыт тех олонко ыга тоо куратылаак болугай онна бээң мынык тиген кулубур бу олонко ыыктарын уолтатын тугунан эден агарыкыт тох текымаан этекым антети кыжы кепидин курду камсыкпыт сымнан тууран билген биги ыыктарга олус ыыктар олус кетебит күйтебит эренебит жолбата кетебит икки кыл ыыктабадыгы тен хүлбе хүбе бир кыл нехилектеринен улустарынан буулар ыыктар олус наадылактар жон касбийди ыыкка тиер эгер кини бу ого 4-5 саастаг оготтан сагылан ыыкка кини бу бээтин культуратын көрөн тылын өхүн таңаы сыбын ахы үүлү көрөн улаатар касбийди онун 5-тяк ого 5 жыл ырыттагана онугар дири бу ыык тыынын эгетин ылан кини бээтин уже культуратын билет улаатыр онтон бу бииги колор 2 жыл токтотубут бу биэхи улухан осулаак болун сөп өссө ухабыта болулар 3-4-5 жыл ухабыта болулар бии ити ситин быстыйта 4-тяк 3-тяк 5-тяк оголорун ити эйгини көрбөттөр муну улаатан бараннар ылаларга ырган болууга кантан келбит культураны ийген көрөктөрүн сөп ол ийин бии каяндааны быйыл гыттын хаалан бу камсык токтоондон сетиримит улустарга нехилектерге онна олонко ыгын
улу туймада, хочет урыгыллар туймады, хэгэн үдүк тахамнахтык, онны кейнэг дыхтах бэдден, ананылар ұгд. Уйхэ бүлүгі үтілдар олонқы хэгэ терьер комитет манна үйлес бейті бұданнаатын, бұлырынгаттын, бейгі тутуулары бұлырынгаттын хағалап бұд, ураханлары, балаганлары, жөні көрсөр, күн көрсөр, сейри ұтуымы тутуулдан білеген түміктәк түхімеқа кейділер. Уаннаттан бейгі бұл іс ұғық олонқы хығын іс идеологиятығыр болғымдан күшкі ұрапты. Аңардыс манна кәлін көрсөйен ған тоған бірақындықтан барын-бары ұлбаққа, ол бігеге сақан ұротын, үз культуратын манна жинняқтік арьян көрдіребеді. Олонқы ғыға ден олонқы әреб ұлбатақ, олонқы ғыға ден сақы культуратын үрітін бардың көрдірер ұғық. Ол күрдік алғыз, ол күрдік тойып, ол күрдік олонқы, оғуықай, сақа таңаға, сақа аға, тыла өхі ұрығыты тойуға. Олонқы ғығары солталақ болбатақ, олонқы ғығары білімдіңі үлеті ұрдық солталақ. Жөні түмәр егін түмәр? Жөні түмәр осқолаға, ұлыстағы күрекқа, үлшілікті ғымна күрекқа күттанынар, бейлі білімдіңдер, олонқы ғығары білімдіңдер болды бұд, бейі ғығылақ болды бұд дендер дейін келелдір. Хам үрнеті кәжік соңын Үйе білуін ұлығын жөні әргеті үтчета оғылыра олонқы ғығынан олар бұттыра үйкіл болды. Білімдені үйлеті бұл болар тұрар түгенге білімдені дұлғы үйлеті үтдәк олталақ. Аны Спартаке ады ұттығыны немеде кәдес біппіт. Ұсалданға болуықтақ, аспықы бар ғарттақ бұтына астықпай объекттар тұтылды ұттарды, спортивный объекттар. Жақандығы объекттар әнді әңгілейтен әтең әтек? Күн бәғе бұтаққан келді бейді. Мұрауынғы терьер комитет бөлігі тақсан мұнияқтан бұд тұтылдар жер объекттары қамытын көрді бейді. Онына үш сүрін ұлыған объект тұтылдар жер спортивный құрдығы кеті стадион. Онына әлбәқ солталақ спортивный комплекс. Онына мұндабыға спортивный зал. Онтон иккете бу иккете эти стадионы онна мындаматлы спортивный зал бу Спартакиадага от игер бүтән кийдектере. Онтон элбехотлак комплекс кине сылбыр игерле кириш турукта. Он тогой деген онна объективдей онна субъективдей төрөттөр баалар. Анан терьер комитет баһарытынан сыл устута тотулдан алуга кийдектер билбейт. Отон килле сотолор хүдә улахан, бу спортивный комплекс тотулдан кийдектерине нехилене борогонре булбакка, усудан дугун эне спортка, спортнан директорне тогонна ситиге билле үддөгө топсуга. Дикке жан болара олус тогостак булда дидиңер. Оңу көһө жан болара олус тогостак, тогой терген бастан туран улус спортивный инфраструктура сайттар, топсар, спортивный комплекстер тотулданлар. Әлбәқ онына екейінен бейгі спортивный оңу терілетін манчары оңжа да болуын, спартакиада да болуын. Аңарда спортивный ретерейін күрді көрдің бәр бәппіт. Олыс социальный экономическе сайдетін программада күрдің болды. Ол күрдің манна осколы тұтылылар, оғы хуяны тұтылылар, сол есін ойхолылар, коммунальны қағайстыва екете топсар, жон нұрот сомоғылығыр, еті барыты хүрді алған күдіштәк. Бұл күректегі кім күштеген бұғары әлі күрек болбатақ, бұл ұлыс территория социальный өнекімізге сайдетін торым-нұр тәрелген болды. Мен оң елер әтенге үшейді барықты, дүкті әмін ақтық, өз құты барықты деген, жақшыда ана ардақта бақты. Аны жа бұл масалистің чемпионаты болары тұрды, аңды бұдағы. Икі түнші өнші өтсіллақ Төә дойду, әдбәқ дойду кәлі әрі білген санкциялар еген болдағы. Оның халғы үйтін көпсетін әттіққа олимпиадаға мәселесінің тие дөден. Бұл қалар бағауыт дейін олимпиадаға дейін масалдығы тұғынан. Хана спорттыра көріндерін келдерін елдер дейін ара спорт көріндерін. Бұл мәселесінің мұттіне кейде дөйінне Үлілі әйелдерін білемін, үлілі әйелдерін білемін, үлінде ете қайдақ болар. Бұлдың бәрді естіғақы манчарын үтігір Россия Олимпийскі кеменетін тойына Пазняков, Сергей Станиславович
бейте эпитнен 2-3 отуцул кинге билем болун. Болун хептив. Он оттон бейбитен тулупта. Олерен то бу болбут дойдуга, болбут данды дуга, болбут харгыстар мехидихтерген, мехидилер болуген билен турар. Олерен то бейбитен тон хаханда чагаян турбатакпут, турбапут таңды индивидики барани хебит. Белегин Россия спортын министерстетін кетта этинне тенге үлелехен дебут. Уанна каяндағында бу мас тардыгыта олимпийская программа кирейген индики ирелеяқпит. Билиген аяқ қонуттағы та жулур деген хүрдән өшер кейін тақпыз. Билиген жонғы хәлгеға бәсеген икедеттен тақсары тұрар. Ите кейіне олыс ұлыған ұлттылақ, онын олыс үшерді ұстығыттар. Икі жас құрдық ұсталақ әрәрі кейі бейтінінден көрер кейінет. Ите кейіне мей бейтін олын оң юға дейінді бұд, Россияда ғамығар үрігенір көстен бұл, мастадықты көтжік бұл көрін. Пропагандалаған бұл, бір көріне бұл оған. Онтон, бұл Анды Тұдағы мастадықы чемпионатын ұлан көрдіға көтжік бұл бәсі егер бейеға болары тұрар. Бәсі егер бейеға шедеврдерин фестивале, анду дитага тахмна фестивале во атрад, онно бехилчит, анду дитен келе атурар. Комус, комус, анду дитага күлега болар атурар. Ол курдук бу анду ду мастад дихи анду ду чемпионата болар атурар. Туйма да бути хега. Гитар бакка, уан тар багар, батар баппа терехинер болар. Анда ялчи пада келенер. Ялчи пада келенер, онно тухмна белокто телендер, ол дитрегит телелер. Тереһимлите барта бара турар. Татарстан күннөре болуктахтыр. Ондан кийин Татарстан күннөре болуктахтыр. Татарстан делегацияда аңарда 300 биен кий. 300 биен кий. Келетте Татарстан президенти беги билдирген килерге тиге жаммат килерге кетте бисүйүпүт. Арасия гегасы бүлөнү төсүйүпүт. Онун быйыл килер коруйдан беги республика өткөрөн ылдыктар алдылар. Олорон мут түмүсен аналистан көрбөппүт. Онун кыжыктан туурур государстволор баарлы, окурду Грузия, Украина, Америка государстволору келбеттер. Олорун күн бүгүнгү биге келиппит, дойду аксаана түрдүн сетте. Түрдүн сетте государство келен бияка мастер деген чемпионат эркеттары келдир. Осы 230 сетте кихи келен кеттихтер мында бияк. Итибарда бүгө МВК-нан сага көдөйүн кампанияны бүгө биринен бары ага. Бүгө бир эпинге көстүйөгө триумф кыйтылдыга, онна Моңгутур кыйлага бүгарар көрөктөй туймада ыгын кемигер үч катынга кыйтылды. Ачаа онна туспа бер программа. Онна туспа метр, онна туспа программалар. Онун сага херин жөнүн хергетин бары аңырабыт бу келен телевидение ренеге болбакка ығық кемер көрін үгілджін. Дәбеттәға тірәйім болады тұрғыт. Ана Азия олары дей, бұл ұқта? Владивостокқа Азия олары болдыр. Атыржақиын аңатығыр. Онында бейге олар бұтты білемдер. Сүймеддемет қаманда тірілен тұрар. Опсая сүйіс хүббе оны білемін әтібет. Әтінде республика әме қас бидді көрінге, оны ағыз көрін бар. Осы оны қас бидді көрінге бейге олар бұд көттіқтір еген. Онтан тет тәрәйіне бейге үдіктіған нақты көттіқтір әді өте? Барар тұғып болу деген сөйтті көп болу? Мен спортта ғамығар үлілігі жалылар. Тақта тие жүбіттіра, мұна да кәлін делегация бейгеттен опыт алалар. Оны бейгеттен бұ от ұмайан. Азия олорун уото умаян Владивостокка тиектер. Маннаматан. Кейлакка мен матапта. Онно хух бутокка өлүнө очостургар. Уматылдан манна келен ыгых кемегер ол опутун деп Владивостокка атарыкта. Атарыкта бутте. Тинде мен кас делегация дойду. Бұтон түнітіне Владивостокта ғамығар бәлірі білімінің әділдір, Россия Министерстін спортын күтті. Онынтын әме тас тұйыттың келі спортсмен ақсаңында балатша әлбәғі біттен бұл. Аяқын тағы түмікті әбіттірі. Оның ғыр бұл Россия егер үйгі өнергер бар, үйгі өнердің келер қамандыны арей
хачықты қайын дейін. Тас келетті жонғы күріқті берек қайын. Манна бігеге Азия қолырын күріқті дейін. Көрдіңдер, етіндер, күтіндер дейін күріқ берек қайын дейін көпсетей бар тұр. Әмі бұға фейрі бігі коллегалар бұтыңа арайын дейін? Аннық. Эльбек Хупуттах, Эльбек Улихиттах, он Эльбек регион был бегать любимым итагайер. Браткастерами был арендин. Она была, она же, эти инновации, эти санкции, эти инновации, эти инновации, эти отверт долунду дуодиен, эп, джоннор, эти хуйеллар, бу, джон, айтилар, бут, санкции, эти долунду, доктор, доктор, а там дуйду, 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 да, бекомело холоди. А где ты вот тогда не гнать? А где ты долонно ду? Это сайдах. Тон Россия там говорит бар сол, ким да кистевек к баре билети бит, бо харгистар Россия тугер доктор юшки кучу мегадри юшкетлер дин. Олерен этне хептах мирилер илнилар, он илда туралар. Россия там говорит, республика там говорит. Холобри республика там говорит, республика илдар хане бейтин кулехетнен. IT компаниялары үйгілге республика бюджеттен 300 миллион соққығы күрігі мұжы бұта. Ол қатшы ағара сүзбейіне номну венчурный компанияның өңі ұтарылдан IT компаниялар бейлерін көмелерін ұлбытта. Оның келілер бейлерін бұ өске өттігенге теректік, оның беге тұттан ролдар. Оның өші бұ түгенден тұғатынан атын дөйділер оң ұқтара барбыттарын, сабылыбыттарын тұғаныңдар, Российскай, Россия оңықтарын, технологияларын программынайлан ұрантар. Бәбет, бәде ұрантар, кетек ұнық бұқа, әсқылға ғылымнаға дейін, импортозамешеніне түбер, программыны продуктар оңырын болдық. Ол өректі әне кетегер қолдырға беге, білген IT-шниктар бұт программынай продукт оңырылдыр. Таз дойды бол баққа бейге айтешінек бұттыр бұт программай продукт оңырылыр олдыр. Атын сығырылыры, телефон сығырылырын манна үрдіға бәқтір бейге бұл айти парк резидентлері оңырылыр өссе сұлып дегер тақсықтар елін. Илдархан Асен Сергеевич, продуктору бұты керетемін экономикін айындары қатен. Онда мен білер бінәнте тұру тұлысы тұлар ұлған бірже Чаюри могу баратура дихана. А с пока барах дивен дуле, пока гали меди витре, дади витре. Креативный кластер чапа булох нахти. И ти тугуй, он на хайдах где тюр хайс хайда хайди барах на. Я не знаю, я хобиачо, без этого хобиачо. Так как улохан объект тулла тура, эти труд улуса тегар. Байыл күйін үлі акедеға. Байыл күйін. Байыл күйін үлі акедеға. Эті объект тұтылытын сағылын етігер әлбәк бұпросты өз көздіп тұра. Кейісті әбекет таққа. Бұ тұғы үйден. Бұ бейді оқы тұта бұтай. Тұғы үлді әлбәк қатшылағы. Үлді қатшын әддері, үбі қатшын әддері екен. Оны бұ республика правительствата Илдархан ғамы хөпке қайысқан ұтан. Бейгі экономика бұд аңардас. Анды Сирбайын өрі құрыс құстан атылағынан мұғылдан маққа бейбіт оңыран тағары продукция бұтын, бейбіт творческай индустрияны табар бұғыдынан оңыран тағары тақ бұтын. Оның оның атылық тақ бұтын жоңын. Еті бейге оңырар мос оңықтар бұт, құдығынықтар рухидара, архитектура әйгеті, кейіне оңырағына, оғы мультиктерін оңырағын. Еті барыта бұл бейге национальный традиция бұл ұлғыр бұт продукты болар, оны бейге атылдыр қықтан ұқтақ бітті. Ол оны продукта товар күрді оңырыр еті кластер тұтылына хеддер. Отчы оны бейге бұл атыламыд, таздайдуға атыламыд, Россия атыламыд, әбей қатшың ұстық тұқтақ бітті. Отчы оны тұспы мұның обыру тәрелдәқ болар, салырдақ болар, кәлен тұғырын отторолылар еген дейбі көрді. Саладақ болар, оны кәлендер мастердер бейлерін оңырттырын оңырылылар бұнда көріуге тұйғыта қаралылар. Оны оңырын, айын, тұтуын бағалақ жонға помешене көрін бейлерін оңына келдер. Өтті айти паркаға айтишниктер мұстығыттарын көрдік, манна келетімнің жондар мұстығыттар. Жондар олырынлар мұстығыттар. Келер бәстік бәлір тұспа соғыпшысы оқтақтыр. Бәйбелерінгер күректіңдер, тәптеріндер өсі үйінен. Оларды тіне кейне ұратшылар бұд, еті компьютерінің аниматордар бұд, ең бар ұнды мұстықтар. Нұрғыт мастырдары, оңықтары. Бәйге үшінде 2 сүйін үйін тұра бұд. Бастан етер республика көгілі әйінеді. Республика елдер қана мандық паркамыз оқ
тахар бапут 500-тен тахамелуни. Ону Россия тахамагар өйөйіндер, бұл республика хөп әйгеға болғымта ұрыр әбеттендер федеральный бюджеттен әбей 200-тен тахамелуни ұғандай бітті. Оның бейесі тұту кәмегер федеральный бюджеттен 200 миллионы республика ағаламыз. Ити жингаратын ити масрестин ден кийин эте нахардынди. Чакчы билген ити Голливуд кийинден ороон токтон тороллар. Чакчы бу бихи ине бихи кыхпыт тиян ити кыджик креативный ороон хэпка таям рупып пыгылах тиян ыгын ди билингени балайынын ныгаран ааллахка. Айтакна чакчы ул атын продукстар кибет кемнери гара бетер атаксылар кемнери бихи бәбит оңырын баарак тақпыларын хэпке ақпайс қонда. Чүнкі хүн ақымдара бәді тұспаме, бәді сабыйтия ұлы ұлдан дейді. Еті кейінені, әтті қанады кейіне көтжік бейі республика бұтығар, хайдан тұрар, онына ол хайды бұтын туғынан Россия тағымығар күшке білетейлер, онына бейіні қолы бұрын ұсталылар. Бейіге бұлырын тет Атастанға сақа әрін күнірігі тейі әджір бұтығар, татардар бейдерін кейінлерін ұста әджірлер, онына кейіне әйгетін өйі әджірлер. Бастан тұран келерге баға бар, кейінен қатшы бар. Үп күн бүгінгілді хақа херін кенетігер хөпті бәр кенет ағымығар таққар тиерек бітілдер. Еліге кістеленге туғы үйден бейттен айталдыр. Қайдақ мантын болар үйден. Беге бұлар кейіне ұстаршылығы бұд ұлаққан республика бюджетін өйебілі оқ бәрі үдік тағымдағы қажысы олар кейіне ұстан тағарынлар кенеге атағаралдыр. Ондан кенелер бюджеттен күштәк өйебілі ұғалар оныр төмігі феномен якутского кино ден барын билетилдер. Онтан аңдас бу кине эле устачыларга телеган бекке республика бюджеттен Илдархан Хордагынан Илрахыл Хүбе миллионы былырын көрдүм миллионы көбөйүп бүт. Эсе быйылгы бюджет сайынгы агы тигер көрүтүгөр индеме эби катчы көрөм. Жоо аны кийине даксарга. Аны кийине даксарга, аны кийине устон багалактары өйөм бүт. Бу тедилли бит турчуска коллектив ыгылбатын, бу кыргыздарга ыгылбатын онун эсе энекедин бердин тогор. Бе өйөм. Онтан ти хокон барлын кийине матографияны өйүргө хокон барлын алла деп. Ити кайда тук быгылак хокон болукта. Ити хокон республика хокона ылылдан билген таксыктах. Онно оттон беге кустарсын кампания бут сага фильм кампания кине дас кине эре көрдүрөр кампания болуктак кине устар кампания медин. Онно оттон осы культура эгетигер кине отрасла бир сүрүн эгге болорун бигергетер онна тоолур. Хокононан бигергетер онна тоолур. Хокон тоох болот. Аны оону төрөп тунан ити тунан кепсет якка. Эте ити хакалы эгге этери дитин тунан ди. Эн бэн эмети ити тема ол лаган жан. Хакалы сколлар тутуллар билдер класс эл би. Огнан баран ити оннор лустарга огон учалы баран калат ди. Ити ютуб те хабыды ала эндин телдер. Манна эн жан агар бу хударстыва якка пастагыдан тронник кийнен опсастыва активисттер. Онна үсүгүнөн жа жекерге кайдагы нүлөлө яктагы хадрата хиттерсен бир яктак ту тук ине кайда уле бар яктагы эгени кеңе деген та хама хөпкөй билдердин ити үч сүрүн оннёчу государство общественный тирэхнер онна төрөп бүт ити үч бирге аналарын колбон лататын этинде көчүстүк сыя аңардас осколага аңардас государствага эренер тирегерер бу ситете хук олуура хорок чоңдор телерди бу мен оогун сакалы класска бертих барбы сакалы класс дендер бу мен оогун осколага сакалы тылынан үйретиң дендер ол рен жилерегер келем барынан бейлере оголорун кыттынуучулук көрсөтөлдер муну осколага дендер оогун сакалы тылынан үйретиң ди этинди кыйын табылды бат амбастан мен тоголукпун барабын бии общество бутигер бу төрөбүт тылы билии наадалагын тухалагын үйрөтөтөкбит бу огого эники хайдар кескилигер эники омук быхытынан бээтин билинеригер онуна атын омуктарга теңге кепсетеригер кини бээтин төрөбүт ийеттен төрөбүт тылын билектекбит муну ону бииги төрөпбүттеребит төрөпбүттере үйдөктектер кыжик бу мин оговор төрөпбүт оговор бээтин тылы үйрөтерин аадач хорок төрөпбүт жакчы ону дээбет онну комуюк ээни бар оготун нучулы гега үйрөттерер онуна оготун кыттын учулы кепсетер бу ситин быстаганы мен колобура бээн сахалы тылы төрөбү тылбын билер буллакпына оговор бутылбын терепетим
бул охом бутылы бахалабата, олар да мен сеним, кос сеним, кос-кос сеним, бутылы кайын бахалылары устук болар. Итин бастаган. Онан эн бен тылгын бахалыр боллакына, оғыр ол тылгын кайына тирдестэхин, ол оғон бейтін оғыту ба тирдестэх, ол оғыту оғыту ба тирдестэх. Онын сетин баставакка баран ехтэх. Онын эти худа устук кыхалга, эти кыхалга бирге омок путер тирен келле болбадах, бардагы тирен келле, бу глобализация, интернет сидме күчкө хайдагана, онун ишүлкө илдерхана этинде чөпчү өйдөн бу бирге государственная программа бутун билете жабыт, бастан турган школаларга учебниктери бу былырын таарды бут элбак учебниги, онда быйылгынын эгилгинен ишүлкө школаларга сакатлыгар институтугар учебник, онда аяс санатын роттар тылларгар учебник тийбете ген кылганы хоңурдак. Бир да учутал ого бияга бу төрөбү тылга кинге хоктен кылган эти хок хадашын турурдук. Экинен эти эпидем курдук хазбилди төрөбү, онда общество төрөбү тылы билерин туу билер назын өйдөк деген тухунан биге социальный реклама роликтери тарыймет таарды бут таара жабыт билген оны өйдөтүлөтүн айтабыт. Эти эттинги технология эти глобализация деген айтты да. Усенин технология кийай мага тан кен ос философско асты болду айтып берим. А бирду ал жатарду деген хэ бу проска тыпраки дике боллага ди. Бие сахатыла хасу праки дагына бириттинин өлбөт үйлөнөн дибит. 200 курдук антаки дак бетине жак конкурент мотал даа бада бетсеп, то это хенеттон он мучалы ду английской дыду мультфильмнер бит. Ангел дактар бие боллана кайдара гынан ону хайнырык так болдук бит. Эп кетаган ди бастан туран ке Дэвид өйдө дак бит. Ону ти технологияны кытта кайда болобу. Ти прага кайда киребитей. Билден турар мен бирден калар мен табылды бап болмага. Эмне токтоганы? Сыпра бурып дуа жатат дуя. Сыпраны утры кыйын осуз баппыт. Сыпра бу кем идди биле? Кийден ихер, кийден ихер, кийден ихер өссө аяк кеменен лок толур кийдек бит бирок онун итинде кытта утырак сугар бу тоо тоо жыл. Онун баары курдук баарынан ыктак бит. Ол эрен сыпрага бейбит эгебитин өскө тактак бит. Агылы культураны норопут тылын үйүн эгетин өскөтүн өскөтөбүт да аны очоно бихи ычаппыт нуропут ул эгге алырууга. Колубура бихиге ол өнүмү хагалатыбыт ол курдук бу быйылгыттан хагаланбыт бихиге НВК нөңгө уанына интернет нөңгө хака уголуругар хакатылын эгетин көрөр мультиктери оңорантаахын онно россия тахамыгар бар мультиктери хакылы тылгытыл бастаамыт тахарыйда онун теңге приложениялар оңорохун сыгырлар телефонго бар сыгырлар оңорохун тылы билерге, культурны билерге, аны эгетин кеңетен истех битинде чөй бихи хүдер йок. Арба сахалы канал, оғы каналы дейін бастықтағыды, оғы қаған? Ото ол бастығы барылы та, каналы бол баққа бихи онтон концепциятын ұрып ұпыт, үксін интернет эгетер ұқ бұт каналы тәрбекке, сыбыраға. Тоғай деген оғын сұқылықтан кәлдері, телевизорды түспет, осылықтан кәлдері телефоның алар. Оны кені бейі тәріятті әпіт, маңнық түгені кені кәлем баран, бұл ғамы хөбілір сығырдығыр сақалы егеға или әветер YouTube каналығар кейден бұл маңнық көріқті әрістетті. Үйірінен бүтен бірін оны ғанықтақ, мен кейден мен оны көрем, саңа тоқ тақсы бұты еден, саңа тоқ өске әбіт еден. Кейден өтчө кені береметін оны тарар болығана, бұл кені қаланы еді. Дәні үмікер ағатшыларға, көрекчілерге тоқ бағана лақтыны бәсігер ұлған тәрәхіндер бұлары тұрылдар дейтін, оты еме тұр кәлеге, осыңдан тұғы бағарын еді, түріп бүттерге болуын. Ағачылар көрештер. Отан республика бұд автономия төсі сұллағы тәрәхіндер өдік тәрәхінде әкті бұны көжісті әкті күтілінінір. Аңырдас республика тағымығар онына көрі тәрі тағымығар болып баққа қаз бірді ұлысқа, қаз бірді нелекке. Бәйтіп әне күрдік ұлынан бәйті маңына көктіктік күттан, ханаты нұран, қанны кере әтейіні, идейіні келдерін, ұлыққа келдерін. Оны ұлықтақ жағылтта, оны республика министерстеуде проекстыла үйіқтектер. Оны бұл бейге тірәхінек бірәхінек бұд, қаз бірді хақайын ұлықтағыр, хүліғанын бұрынан астын, оны үйдікті ғамнақты ғытылындың
баганаун тебин. Он на тон биги республика вот экономика та се сене гете тетим нехте гон на биге турктах так хайдани хер. А тен регионерлик тетен кад дока биги турпот кадилер бит олус эдбахтюгенге ордуктар. Анан инни кибитир бу эрелибес кетер. Бары би хана нан би норот бухит нан бейби бидин өйүнсөн өйдөһөн инни кибит тугар турулаха үлели хамсы олор туруккай.